50 years wedding anniversary of Mr. Silungdai Riamei and Mistress Khiusuangliu Riameipui on 13 April 2024, Saturday, 11:30 AM onwards. Kumlou the. Matan duan ganv tei kumna lou the, kalung khou tei. Pri pou, aniu rui chakhwang swmei kazanc sarou masa pi ganv khou, Reverend Tazing Kapmang Kamei, local pastor, Sonam Lower Baptist Church, zayloumei tei Mr. Lunggalang Kamei, kumna lan patmei lu tei kumna zauclouna bam khwan nu, hymdaih lu number 244. Tenderly Pleading, phaynei rik deina padeih lu tei kumna sualou puni, mi lu tei sualou tang kani thei, lan patmei ravsuai tei, aniu pou swmei, kazanc sarou masa pi ganv khou Kaihiammang Guanmei, deacon, mei laalou puni. Lan patmei ravsuai tei laalou tang kani thei, riuloumei lasa tei kaikhunhmei biak thangc rui, aniu pou swmei, meic zianna pu, kamei rui laalou puni, nuh gaymei lu, Miss Makumliu Riamei khou nai e. Mi tei lu tei nuh gaymei lu tei luailou kani thei, nowpou, khatni nowpei lasa, kanei khou ruina nowpou, khatni nowpei khou ruina lasa gaymei, kumna aniu sw tow puni. Mi tei luai kan thei, nowpei kaikhunc khang kaganv nai e. Mi hei nowpei kaikhunc khang sa nimei sw nimei khou tei ni, kumna kaganv kumna tiilou puni. Mi tei luailou kani thei, katiuloumei lasa twna guangna bam gaymei ganv sw ganv thay nunc, khatni ni tuang leaders nunc rui rui salou nimei khang kumna tiilou puni. Mi tei luailou kani thei, nowpou khatni nowpei khang suaihiamloumei ganv twna mi khou tei special swna, kage naimei tuang taanv tei kumna talou puni. Mi tei luai kani thei pri ganv, aniu tuang pri pou rui, pri tei kumna laalou puni. Pri ganv tei luai kani thei cake cutting hu khou ha, aniu nai swmei kamei ruina presentation ganv khat khat la ni e twna kumna sa e. Mi khang tei kumna chamdanvna bam khwan o. Kumna aniu nai swmei tei ruina presentation ganv hei luailou kani thei thu, cake cutting twmei hei kumna nai puni the. Mi tang tei thuanc kumei lasa kumna salou puni, bangc datmei lu khang hymdaih lu number 363, 363 lu tei sualou lana meic guayna prayer points tei chu ai salou puni. Mathiu huayney chamna nimloumei tei, aniu kazanc sarou masa pi ganv khou Lungdi Malingmei deacon kamei ruina laalou the, aniu tuang taanv duan sukmei sw puni the tuang tei, meic guayna hu khou kumna paan dauhlou pi tuang the. Kumna taanv kahouhmei lu khang, lu hymdaih lu khou phaynei rik deina padeih lu tei howlou khwan ni the, meic guayna thow ding chamna sw salou khwan. guang khou, nsuangmei zaeng khou. Jisu zaeng nunc ni, Guayna kabam kabam tei kumna laalou dat tho. Kumna lan patmei ravsuai tei aniu pou swmei rui na ma sini mi tuang bam khou na mei laalou kan ni tho. Guayna katuang katuang tei tuang kailou kan tei tuang kailou tho. Kakum kaganv gaymei, tingguangloumei pu, aniu pu, pou na katuang ganv nang katuang pu the. Nang ra sai hei ni aniu khang tingnai gaymei tiilou ta. Kaikhunmei rui masotna rui guanna bammei tei nang tiilou tangloumei tei pou na katuang ganv nang katuang pu pi tuang e. Pu Ravguangc nang ryanzianlou pui paan khou rui, aniu pu swmei, aniu pui swmei, kaikhun swna lungc thaumei tuang dot azu kaguay khou ta nang khalou mulouna ringhpouc, na mpouh nuh gaymei tiilou, thunma gaymei tiilou, tauna gaymei tiilouna nang rui na makualouna, asei tingkum ring khang laatow tamei tuang ta, ringhpouc asei hei nang ta thuanc ku khang, kaikhunmei rui, aniu pu swmei rui, aniu pui swmei rui, katuang phungling na nunc kaguay, karup karianmei katuang duidan nunc kaguay, katan kalu kaguay ta kabailou lana, nang zanc khou aniu ta thuanc ku nsang khou guang a bam e ringhpouc. Reyliangmei khou aniu tuang pumc du, nang khwan sinlou e, nang swn thanlou o. Aniu tuang taanv duan azu kaguay zayloumei khou, nang tuang lakang nthanmei pa palou nimei khou, meic na rama ringhpouc, lu rui lat rui, nang ta bona thuanc kai nimei tuang duan azu kaguay hei ringhpouc nang khwan sinlou pui tuang the. Ntau kahowmei khou rui, luai sinlou makpui san khou, nang tuang suaihiam tuang ganv tiswlou pou tho twna Kapu, Kanac, Bumaengh Nthanmei kathumh rui khat swmei zanc khou nsinlou na khou manei pui tuang e. Amen. Lan patmei ravsuai tei, aniu pou swmei rui na ni kumna kalum sui na ni kumna kalumlou the. Kumna mi khou hei, ramhlat sa hap dat bam ni tuang the, program khou kumna hyloumei tei kumna takai rap ni the. Kumna tau thu riuloumei lat sa tei, aniu pou swmei meic zianna pu rui na kumna laalou kan di tho. Meic guayna ta gaymei tingsum. Praise the Lord. Hei the, mpeyna khang thuanc ku the. Reyliangmei khou, Ravguangc ta daihna thuanc ku the. Khatni asei kummei tuang program kaganv gaymei tiilouna bam khang ta, aniu tuang program committee, church kani kakhutmei rui kasiamh makmei program committee tei ni kaneimei khou thuanc kumei ndauhmei tuang the. Maansei tu ngai, dalang nunc tei ni aniu ngai chuyna ngailou the. Meic guayna guang sui tei ni guanglou the. Kumna sei hei ni kalang akhat ngai ra the. Dalang nunc tu rui na aluh nunc suaihiam lamei tuang program tei takailou the. Maansei rui na khui hylouna bammei hei 50 golden years and counting. Kumna ka thei English thangc rui sa tei ni, wedding anniversary twna ni sa e. Kumna aniu Ruangmei khou sa tei thu, kaikhunc swmei tingkum ringu tangmei twna ni the. Ke meic rammei lat tuang sa tei thu, lat hei mpeyna kaza kaza naina bam tuang the. Ke thu aniu lat tuang sa tei thu, kaikhunc tampy swna lukmei tingkum ringu tangmei twmei tuang the. Kanei tingkum ramh mak ge. Kanei kaikhunc swmei, marriage swmei ni. Thowkum kummei thu, kakhang kamei kamei rui ning tuang style khou zay pakna lung bam sini, Tingkum 50 tang ning the, kathun swmei twna worship sw bammei azu ni naina bam e. Kumna sa di katu, pulau kane, apuilau thu, Ravguangc khou kanthuimei panty, sabun rih ngammei tuang panty, Holy Marriage, nthanmei now swan swloumei tei, kanei hei tingkum 50 tang the twna, golden years, tingkum 50 tangmei tuang, kakhun sw tangmei tuang hei observe swna bam se se. Heipui tuang khang turi twna celebration, kanei tuang now swanmei tuang tingbik kung tang dammei. Kapa kasa de tu hei, meic rammei bik lat tuang sa de tu thu, marriage birthday ni sa nuh e. Marriage swmei tuang tingbik tei hung tak tuana, ngana puan patmei tei kumna ni, ngana puanmei ni, puan patmei tarik le kabu tang de birthday sw ding cho. Hei tei kumna hei nai hei now swanmei tuang tei ni, tingkum 50 ni tang the, mak katuang tarik tei ni kabu tei ni pat the twna kanei hei observe swna bam the. Heikum lung khou, heipui tuang program hung rui twna, kaikhunmei rui na invite tiilou twna, kapang kazanc thangc rui, poutow poumak swmei, chana puna swmei, swanrey panrey swmei, nzianmei ruprian swmei, nzian lung sw kadanmei kaguay, hei tuang program hung rui twna, guanglouna bammei khang ta, kaikhunmei bik khang na, thuanc riu e twmei la saloumei tuang the. Mei ni tuang tinmei azu na rei bam sini, apou tuang, apu tuang, asai tuang program hei tii thuiloumei tei chala ding the twna, guangna bammei khang ta, kaikhunmei bik khang na thuanc riu e twmei kalui kaluina salou datmei tuang the. Kumna, heikumna tuang greeting speech sini, sa bam tei mak nga, sa ni sa thay mak ge tiki thu, sa pat pat sa khou gana sini heikumna sa kei puni the. Kumna, kanei kanei hei, kaikhun swmei hei, date 13, January, February, March, January, February, March, April. Date 13 April 1974 kum tw rana, kanei hei kaikhun duan tuang the. Kumna kating tang the twna saloumei ganv khou tei, aniu guanglou bammei nunc guay, ina makna, kaikhunmei taluh nunc guay, hei tuang program guang tu rei twna, guang ni guang suina guanglouna bam mak tini, thuanc ku e twmei hei, kalui ni salou datmei tuang the. Heikumna, aniu guay, maansei na swna lukmei twmei hei, social life, kariumei tuang panty de aniu hei, kara karana lung ngam nuhmei tuang panty ram mak ge. Kum pui zaeng rui, aniu hei, aniu lungning hei, ningla nuh mak ge twmei salou nimei tuang e. Nang ta aka, ata, kaikhunmei rui, nang rum nang rian rui, nang pam nang pa rui, lwm gayna che tiilou thei, guang khang kage nai ta ne tuang e. Nang ta ata lwm gayna tiilou mak ganv khou, kaikhunmei tuang program hei asei hei, guang ati karuhlou o, atuang ngai hei guang observe swlou o, kalum khalou o twna, nangniw khang invite tiilou bam sini, guang mak ta thu, kaikhunmei hei karang bammei ta thu, neihla puni zaeng si puni cho, zaeng si puni tuang e. Kei thu, nangniw guang padik bam timei paan rui, kaikhunmei hei taw neihlana, zauc kauhna, dungcna bammei tuang the. Guanglouna bammei kaguay ti hei, neihla the, khatni thuanc riulou e twmei laa kang e, kumna salou nimei tuang the. Kumna, nang dang, adang kapat pat sini, se tiilou bammei ki, tuang tuang the, ta bam tini, ta bam ti mak ni, thayla bam tuang mei twmei lungning ta, hei ta aniu ninglak nina the tuang the. Nang khang akhang se pang lu tu, guang sini na the tin bam sini tuang e. Nang rui arui guang ti khou runa, program mei ti group bam tuang e twmei salou nimei tuang the. Kumna se akai tuang invite hei ni, se gaisina, sai pak ane. Kum sini, guang tak mak manai. Ta hymdahlou khou suang kanmei tei, kabai guang o twmei sw bammei tei ni, guang tuang khumkimei tu khang kabai guang o twna sa bammei tei, lu khou rui salou bammei tei, tingkauh thangc pat punimei tei, kandih khou khang ni champalou tuang the, tuang the. Tingkauh thangc khang ni, Ravguangc aniu ti kabaina bammei na, nang ta ata kawna bammei na, tiki thu khou tei, nang ai guang makmei tu, sansimei sw puni the. Guang tuang khumkimei tuang tatu tu makmei tei thu, tabui khou bam puni cho. Kasing kanganv tha makmei ryanra bam bam puni the. Kiu thu, guang tuang khumki ngai tuang tatu khou tu khang guanglou o twna kaw twna, guanglou mak khou tei thu, nang rui ta chuy tu nang khang swan phang puni. Talou rav bam sini na tu, tingkauh khou tei, Ravguangc ta thuanc kuna bam puni the, tuang the. Hei tei kumna, Asei guangna bam guayna khou ni, kakhunmei tuang lungning tipilouna mei, khatni kalung kakhunmei tuang lungning tikimlouna bammei, nangniw kaguayna khou ni Ravguangc tuang suaihiam tei nai puni the twmei salou nimei tuang the. Kumna kanei marriage swmei tuang tei, kumna 13 April 1974 khou kanei hei marriage sw the. Kumna marriage swmei ram tei ni ai taleina kasalou ni the. Hei khou tei, kainei ta marriage swloumei pou tei, Pi Phianri. Kaniw hei kahu nung thu, Ravguangc tuang lakang lukang satnamei nthuk ndukmei nunc pang the, meicdaihmei nunc pang the, aniu tuang Christian tuang officer pang the. Tau hei kaniw mak kan the, mak kan bam sini, kaniw taloumei phay kam tei aniu suina bam tuang the. Kumna apou Pi Phianri, kamei rui na kanei ti hei marriage swlou tuang the. Aram Sunam Lower Baptist Church khou, kanei kanei ti hei, apulau, khatni apuilau, kanei ti hei marriage swlou tuang the. Hei tuang marriage swmei ganv khou tei, apou Huzinbui Pamei tuang pastor tuang period khou tei marriage sw tuang the, twna sa the. Heikumna, kanei ta marriage swmei bammei thu, aniu tuang church hei, taw e, building kathan tanna bam the. Hei hu khou hei, heipu heipou nunc rui, kamei ring, kaniw ring ngammei lung khou, ngammei kasam pat lana, alang bik thangc rui na, si hei kak rui phungc nga, taanv chadina bammei ganv the. Kumna church thu luai chak mak ge twna sa e. Church thu taanv kahowna bam the twna sa e. Heikum timei na church kathan khou tu kanei swan tow mak khe ti thu. Twmei kabut tuang church kaphunna kanei. Hei khou tei apou Lungkua pu rui na kamei lung dana bammei arammei church tei kabam kalai kan timei na ni. Hei bam khou tei church na bam ganv khou tei, ngai kai lung khou tei, kanei kanei ti hei now suaklou tuang the twna sa e. Kumna, kanei ta now suaklou tangna, kanei kaikhun swna bammei ganv khou hei, apulau hei, kahu nung thu, latrik thaymei ni, aniu kalung khou hei, raw bam, twna khang the. Kamei hei taanv ni peyna taanv ni. Kamei kalungning ni than ni, taanv ni taanv sui e. Kandihmei nunc ni kati hei lwm e. Kum twna kati hei, youth tuang secretary khang kati hei appointment swlou twna, kamei kanow suan tangna bammei ganv khou tei, youth tuang secretary hei swlou the. Tingkummei tu, hei zu kari hei zu nganv twmei tu thu, sa dat ngam mak khe. Kamei ni thay dat ngam mak khe. Youth tuang record khou tini, zauc dat khou tini, youth nunc hei record hei, kum e twmei tini, kaniw tuang record tei kabam thay ta mak khe kum tim yana. Date, kum kaganv tu fix ngam mak khe tu, kamei hei marriage tangna bammei ganv khou hei, youth tuang secretary swlou the twna sa e. Kumna youth tuang secretary swlou tang dana bammei ganv khou, thak dana bam ganv khou tei, kati hei, Society, Baptist Youth Fellowship rui na, kamei hei, phang pat how patmei na hamh na, tun ni thay timei na rui na, nang BYF tuang songster sw mak tei riu lak khe na salou twna, kamei hei BYF tuang songster ni swlou e twna sa e. Heikumna, heikummei ganv tei, sindui silan ni peyna kukmei ganv e, lungcri nana lung bammei ganv e. Kumna khwan sini tu, Ravguangc zanzang rui twna kamei hei, music camp, music training azuh ni kamei tat tuang the. Heikumna tatna bammei ganv khou tei kati hei, song leader appointment swlou tei kamei hei, songster hei swlou the twna sa e. Kumna kaniw na songster swmei hei, sw sang sina swlou e. Ai aniu sini, thay khat khat the kaniw songster sw bammei ganv hei. BYF rui lu dap puni the, thei, special number ti hei, king nimei, king nimei hei. Kummei ganv tei, lu group patlou manu hei, pangsuan sw mang tu hamh mak ge. Tau rui na, sang thau dei thau twna, group, group, phum, phum, album, kum khat tei, kaza, kaza, pat lana pat hei louna lu hei suan gayna sw bam twna. Kummei ganv tei, group, lu louna suan lu hei pang king tau bam twmei kum twna. Christmas, mei tei New Year, occasion na khat patmei ganv khou, special number sw puni tw tei, lu king hang tu rui twna, hutna na ni guay hum tana bam tuang e. Kummei ganv tei kamei songster hei, sw sang si twna khou nge twna ning e. Ati hei 1969 khou rui pualou the. Kaniw rui na, heikumna society khou tatna bammei ta thay e tu tu tu, 1969 khou pun tu 1976, 77 kummei pha twna khou nge kaniw rui na, Society khou ntan bam ai thay bammei twmei hei. Kumna kamei hei biak tuang song star sw kanak sina swlou pui zai. Kumna ai ni kakhou ni tin the. Lungning ni na the, alau ni gay twmei thu thaklou tho na. Biak kangmei khou ta song star bam khou hei na tiipatlou the mei ta kha khang. Tiipatlouna bammei ganv khou hei Women Society rui na kaniw song star khang ni laa ra the twna sa e. Kumna kamei hei meicpui nunc tuang song star hei ni kamei hei sw zat the. Meicpui nunc tuang song star hei sw sw nganvna kamei hei bam rap twmei ganv khou hei church rui kati hei church clerk khang appointment sw the twna sa e. Kumna kamei hei church tuang clerk khang hei appointment ti twna mei hei church tuang clerk tei 1980 hei tu church tuang record nai twna thay the. Kumna kamei hei 1980 khou tei church clerk sw the twna sa the. Kumna kamei hei church clerk hei 1980 khou rui sw sw rap twna kamei hei thak dana bam rap twmei ganv khou hei MDC twna sa e. Setaw rui na ADC twna kaw ra twna MDC twmei tuang candidate akhat swna kamei hei ding pat the. Ding patmei ganv khou tei aniu tuang area mei khou kamei ding patmei ganv khou kanei tu ding patmei zai ke Ravguangc rui nuhlou ti thena kamei hei MDC hei ni vote kuna lungclou the twna tuang the. Kumna kamei hei MDC hei kuna phungclou the. Tana phung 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 lana MDC hei kamei thak ra the. Thak kei tana bammei ganv khou hei kamei hei kaniw tuang period khou rui aram swnram khou hei Men Society twmei form swlou tuang the. Men Society form sw bammei ganv khou hei kati hei Men Society tuang secretary khang hei appointment tii ta the twna sa e. Kumna kamei hei Men Society tuang secretary swna kamei hei phung dat a bam the. Kumna kamei phung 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 dat lana katu ganv sw ganv dai tuang kaguang the twna kamei hei zaeng thakna church tuang elder swna bam tuang the, tuang the. Kumna marriage swmei, now suanmei khatni chabuan rih ngammei tuang suaihiam twmei kiu kamei hei taanv talouna bammei hei Ravguangc tuang suaihiam the twmei hei meic guayna chak zauc kho twmei tuang the. Kumna ataw ana nunc chabuan swna bammei kaguay hei aniu pupouc, aniu puipu, aniu puinei swmei, aniu pusai swmei ti hei luina aniu ni chabuan rih ngammei tuang panty tei swna lung kho twmei tuang the. Kumna kanei rui na tingkum ringu kakhun swna lung tangmei tuang ngai observe celebration swmei kum chabuan guay tini sw ngam karam kho twmei salou nimei tuang the. Kumna kanei kanei rui na kaikhun swna lung mak ganv khou Ravguangc tuang suaihiam zauzian kaipat laatowmei twmei hei na mpouh gaanv pung tiilou the. Kumna akhat thu mang kan the kiu thu gaanv padeih hei taw taw hei naina bam the. Gaanv padeih naina bammei hei gaanv nei gaanv thumh thu katuang taanv taanv hei ni ad hoc khou bammei ni nai the, permanent khou bam ni nai, regular khou bam ni nai the, magaanv thumh thu taanna bam the, magaanv khat hei taw service kuna bam e, kumna gaanv padeih naina bam the. Kumna alu gaanv nei naina bam e, alu gaanv nei naina bam hei katiang kamei sw kan the. Kumna alu pou ni, ntauh pou ni, pa karim gaanv sanei hei katow hei naina bam the twmei hei kumna salou nimei tuang the. Kumna kaikhun swmei hei gaanv nei thu kaikhun sw the, gaanv nei rui chabuan panty khou lungcna bam e twmei hei ni heikumna salou nimei tuang the. Heikumna meic guayna sei kung suina guangloumei hei aniu program hei takei china takeina bam kho twmei ni sa katilou nimei tuang the. Kumna sei aniu tuang service hei luai sini aniu guay khang kaikhunmei na chamdalou bammei tuang kaguayna tei thuina taanv thuina taanv kei kho twmei ni abi thana saloumei tuang the. Kumna kaikhun bi thana na guanglouna bam kaguayna ta meic guayna ta thungc ku the khatni kaikhun bi thana na thuanc riu the twmei laa kana salouna suakmei swna the, meic gaymei ta thungc ku the. Kaikhun bek thangc rui ni riuloumei laa sa tei aniu pou khou rui na kumna ravsuina kumna raclou kan the. Kumna taw thu mathang khou takei ta khang swlou kho. Lunggaymei lu tei Miss Makum Liu Rianmei kakhou rui na kumna kaganv hei guanglalou kan di tho, kaganv tiilou the. nang ti sumlou dat re. Nang ramzian kasak zauc pwkhou, kasing sak tan tan ngam ma, apanty nai san ra dau bam sini, kan sa tan tan mak khe. Puimei panty kanmei, nthiammei ri dai guang khou, nang baanc rui ata zaylou kanlou e, asei nganv zay guanglou kum. Nang ramzian kasak zauc pwkhou, kasing sak tan tan ngam ma, apanty nai san ra dau bam sini, kan sa tan tan mak khe. Apanty nai san ra dau bam sini, kan sa tan tan mak khe. Thank you, thank you. Mpeyna kabah gay kanmei, kuan gay kanmei, nuh gaymei suanloumei, Miss Makumliu Ru khou ni Ravguangc tuang suaihiam tei mbuna naimei sw diu, mi khang suang gay gaymei, Ravguangc tuang lakang lukang hei mbuna suanna bammeipui swna, kapanty nai san Ravguangc tuang siamruai, Ravguangc tuang lakang tei lu swna suanna bammeipui sw bam kani tho twmei tei masalou pui tuang the. Matow hei mathangc khou ta kai dat khang, nowpouc khatni nowpei lasa kanei ruina thau ding rey ninimei ni kumna thau ding bam kan ni tho, kumna kanei khang taw hei kaganv tiilou the. Reyliangmei khou, Ravguangc ta daihna thuanc ku e, kummei ganv gaymei tiilou bammei, Ravguangc rui tuang suaihiam zauzian tau mak nga tiilou bammei paan khou rui tingnei gaymei, tingpuan zing ganv bam sini, tingnei gaymei ni tiilou the. Kummei lungc khou, zianmei nunc guay rui ni, guang chuyna guanglou the. Kumna kaneimei khou, nzianmei, kana swmei Stephen ta ni daihna thuanc ku e, kummei tuang thowmung pang thu khang, kummei rui samdalou bammei, taanv pat bammei khou e, Stephen khou ruina, daihna kummei ruina lungning daihna, apu tuang 50 years anniversary day taanv puni twna, mei ruina ninglouna, taloumei khang ta daihna thuanc ku e. Kumna, kaneimei khou, kathumhmei khou, aniu rui nzianmei, tuang pastor deacon, arup rui nzianmei kungmei, apui anei swmei nunc, apu asai swmei nunc, akhui guanglouna, program tina makhang palou khang ta daihna thuanc ku the. Aniu guay khou ni Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw pu ti tho. Ai ruina nzianmei, asai akaina nunc swmei, guay ta ni daihna thuanc ku e, akaina nunc, Taguangpou, Nkhumang, ruina, ana nunc, Stephen pou, Uzinang, kaniw mama guay ni, ati e cooperation tina, sa sui din suilouna, ati e sapung swna, aguayna khou taanv suina talou bammei, ana nunc nunc guay ta ni, ana nunc guay ta ni thuanc ku e, ana samei, latpiumei nunc swna kaniw guay ni taanv taanc suina, aloumei paan khou kummei tuang zauc hei, how bammei tuang the. Ai khang gaychamv e, kumna sini, Ravguangc na zianloumei paan khou ruina, Rabbi Abraham ruina, katuang crusade khou, ai ni healing tuang taanv tei taanna kamei ni, healing swlouna ai ni gaymaina guangna bam tuang the, abai baihmei khou ni zauc e tiki, Rabbi Abraham tuang crusade khou, ai ni guang tanglouna, kazauhlouna kamei healing swlouna, ai ni gaymaina guangna bam tuang the, Ravguangc ta daihna thuanc ku e, Ravguangc ta healing swloumei paan khou ruina, tau hei, tui dingthau, ngam dingthau bam tuang the. Kumna, ai hei, anow swanmei hei, tarik 13, April tarik 13, thangza punei, tuan tuang the, sai timei tuang, thangza pui timei hei, tarik 13 ni guang sa dat bam the, kumna April tuang guay ni guang sa dat bam the, mi tuang guang sa dat bammei timei hei, Ravguangc rui swanmei timei twna ti, tuang the twna ning the, kumna, ai, anow kawmei hei, apui apu rui swanmei, kaw tuang the, kamei ni, apui kapu rui swanmei khou guang tuang the, mei ruina, rang ganv sw khou khat khat tan thiamna, anow sw khou, kum khou twna, ai rui thiamna tuang ni mak e, anow rui ni, khou, kasu arimlouna anei, nunc swna, kasu katuang mak e, kamei tiki Ravguangc rui zianloumei paan khou, nai ti Ravguangc rui sam suilou twna khang thena, kumna, nai puipu lat twna, now khou, na lana, lungmei tuang the, kamei hei, ai, akhang thu, kummei khang thu, ai liangmei tei, now the twna sa e, twna ning the, lam thu, now gaymei kaw khang kung e, now gaymei kaw chawmei hei, asa kakhou tuang sw sini, mei kung e twna, Bible khou ruina, heipu ding, tangna khat ru khou sana kumna, aniu, khat rui khat tan zianna lungmei twmei, kamei ruina, akhang ruina, lung gay kadanna, kan, kaguayna khou khalou e, kaguayna khou talou e, kaguayna khou kadatlou e, lungmei liangmei khou, suan baumei khou, lam tan tanmei khou, kaguayna khou kamei ruina, akhang kadatlouna, now swmei, gaymei twmei tei akhang, kaguayna khou talou the, kumna, ai ruina kung liangmei, zian liangmei, now swan pui nunc tei, ai pey ni ni la e, pastor hei baanc zat swlou nunc tei, zat swlou nunc tei. Thuanc ku the, pastor tei kei tei thuanc ku the, nung guang guang guay ni sw kum ta thuanc ku the. Nai khat, na nunc, pau nunc, lu nunc thuanc ku the. Niw guay rui, katuang program hei, taanc palouna mi tuang khou mo hei, taanc palou tuang the. Aniu guay khatni seihenna tang swan ni thu, neihla zaeng gay ta ti lung pat ni thu, kana nunc khou, kaniw tuang nunc khou, ai na lung pat na pat ni thu, twmei tuang the. Mi tingmei laa taw ni bam si, Ravguangc ta thuanc ku the. Mi tuang thau mang taanc patna bammei hei, nzianmei nunc rui, nga chana nunc rui lung chapmei paan rui, rui taanc patna bammei tuang e. Mak ga thei, ana nunc ni taanc pat ngam mak e. Tei tu guay na pun nga chana nunc, tang kum na pui zaeng hei, mi tuang sa taanc pat ngam, taanc pat bammei tuang e. O, bam guay, mi guay twna thuanc ku the, ana na twna thuanc ku the. Nzianmei guay, guanglou ni ding e twna guanglou guay, guanglou na bam ta tuang the. Ram ge la kha, ai ningloumei. Apou kadi kamei saloumei la ta la kena mei saloumei. Ma pou ra sa khou ne. Marammei zaeng lana tingkeu wi thei. Marammei thu zaeng lana tingkeu ma bam e, tingkeu sini akai thu zaeng la. Tinggay e, kumna. Sa sek mei na, param liangna bam khou. Kabu kanai katingmei thei, nau suaimei tuang tingmei kabu tei. Tang khou ta ni thei tuang kasa, ta nimei lam khou sa tingnai ganv thei. Tingkuang zang guang puni thei, kummei ganv khou. Taanv na suai kuang ngai twmei ni sa the, kummei sa pui thu. Katingmei kabu tei. Ta ni khou zaeng khou ana nunc rui sa the, kummei zaeng khou tuang tingmei tei. Ta ni khou zaeng khou. Taanv khang di the, apak na ama khou ningloumei tei tuang tang khang de. Mei zaeng, kakaan padak na tan bam nuh e. Mo tingnai gay tan bam nuh e twe. He na ni tan nuh mak khe, tang na ni tan nuh mak ge, mei zaeng khou. Makan tanmei tuang e, kumna rui ni. Mana na khou guang bammei na sw bam kani, kumna sa e. Pun tuang tuang e, apou rui salou e. Akai thu zaeng la hei tha, tingkeu na bam ta tinggay da de. Puni de, twna masa kum rap rap the, saloumei khou ta. Tingbu guang sini, tingnai ganv bam sini. Tinggay dat puni de, twna ani kumna bam tuang e, kumna ara ni kalum bam tuang e. Tingnai ganv ni tiilou, tingkuan de. Gang gak ni gulou o, gaklou o. Mei tuang bu khou, mei tuang tingnai khou. Gaklou o, tingnai ganv ni tiilou o, bam tuang e, chang chang. Tingnai tigaylou the. Mei tuang ta parak tuang, tingnai ganv na ta the. Khat khat ting ni si hak, bam the. Tingbu ni ding the, bam sini, sei bu. Tingnai gayna, tiiguang tanglou puni de, twna alung, alung, twna bam tuang. Dulang tini, alu nunc tuang, akai rui se nai ni kai. Gayna thuina kailou the, kumna sei, kanaimei sa ta kailou da bam de tuang ku the. Guang guang kai, mi tini ma tuang ku the. Mpeyna gay hak e. Kumna Tamenglong Union Artist kamei rui kiuloumei khat naina bam tei sei tuang tingmik kummei ti khang e na ningtowmei tuang khat nai e. Apui apu now suanmei ta ai how de tw bam kia. Asei hei Belung pu ni how puni nung e, apu pou ni how puni nung e, sei hei kummei tuang tingmik ti khang e na, ning e. Kumna church khou now kau now lana da bam sini confirm marriage sw datmei ni, kummei tini apui apu how, now suan ta how e bam ta. Para swna, marammei thei bu nam daihmei ting khou, kiupmei tuang khou patna bammei ta. Asei hei ni kummei tuang how tow ding e twmei tei ni. Kumna sei, kumna raclou datmei tuang e. Kumna katow kana nunc guay ni, apei tuang kummei tuang taanv hei, apou tuang kummei tuang taanv taloumei ta. Ai sei how tow da re twmei ta. Howloumei nunc thu, amu dat ni tu ram the twmei ta. Kumna sa ta datna how puni. Mpeyna gay the. Ningtingmei na, kapui kapu zaeng tigaymei na puan patloumei kiu sei neihla bam khang nai e twmei tei. Sei hei kumna meic guayna khou kum kaundauhlou pi tuang the. Kumna gaymei na puan patlou pi pana kummei tuang gaymei kumna taanc patna bammei tuang the. Kumna taw thu mathangc khou ta kei dat khang swlou khou. Nowpei kaikhunc khang kaganv. Mi hian tiilou puni e twmei tuang e. Maansei twmei thu lungmei twmei hei khat le khat ta nzianna lungmei twmei ani kam khou gay cho. Nzianmei paan khou rui ntaw lau thu, kapui kanei swmei ta kaikhwang azu kapouc, akhatni niw tuang, pastor deacon nam tuang, kapi kaga swmei chairman, azu kummei dungc padik bam ni ha. Nzian di ne twmei tuang e. Nzianmei mak kani thu, guang tu ramei ring, anu ne. Ani kam khou gay cho. Maansei twmei aniu Christian twmei e. Kumna nzianna, mi taw ta namei kumna, mi khang sw ni gay ran, gay ran, mi lung thu kan diu, twna salou ni e. Kumna, alau nunc, nangniw kai kai tuang, kadat bam sini, kasui lipu rui puatmei, mpouh, alu, panty lungcthingna lung kha, kalum bam o, twmei lung the. Nkhou, aniu ta damcloumei Ravguangc ta thuanc ku the, kaneimei khou. Sei hei. Bam gaymei leader guay. Kumna kathei, na nunc guay. Church khou, ta swna bammei guay. Sei hei guanglouna. Sei anei, katuang, mihmei tuang, kan salou khou, tikum ring takmei tuang, sei hei, tang the twna, program swlouna bammei hei, Ravguangc zauzian paan ding the twna kumna reymei khou salou ni the. Mi hei apu ni sa ke kan the. Apu ni sa kan the ke, akumna thay mak sini ani kumna thayloumei lang tei nsalou dat ni e na tingkhaumei tuang e. Mi hei, nsei hei, anei, Phen nang pui hei, kamei hei, apou kainow kumna swna lung guang the. Mi hei, abui cho tiki akai malak makai lu the. Malak makai lu twmei thu mi hei, apou kin hei, pou ganv chanei kumna lung guang khwan e. Ganv chanei lung guang khou tei, apou athung rui pualoumei nunc the. Tei, taw anei tia, athung rui pualoumei kana nunc, katow nunc khun the, katow the, dum san the, katow the. Mi hei apu Peter tei, pu khat tuang, Diliang pou twna pualoumei tei, mi tei anei kapu the, mi hei anei pu the. Kumna athung twmei hei pou ganv nei, kumna pualou tu tuang the. Mi hei apu Zaeng pu tw ruina, apou, kari ten, mi tei pualoumei tuang the. Mi hei chana ganv chanei, pou ganv chanei mei lung khou, chungmei nunc rui pualoumei nunc the. Pou, gandauhmei nunc, poumei nunc ta aniu ta pu, apou kin ta aniu ta pualou tuang the. Mi hei akai kakhung the twmei tuang e, pou ganv chanei lungloumei tuang e. Mi hei kummei lung khou, sei hei anei ruina apou kai ruina kangui the twna kumna, apou ruina kangui at a sa kan the, kaw the. Akai ramh thay makmei, suanmei kai, anei ramh thay makmei ti hei, apou kai ruina, apou ruina maku chuyna kumna mapualou ding e. Mi hei apou ta thungc ku e twmei kumna, apou kai ta thungc ku e twmei kumna salou nimei tuang the. Kalam thu apou hei, lat hei ni gay mak ge. Kamei hei lat ni gay mak ge, ala, apu rui sa kan the, agay gimei tuang khwan ni chu mak ge, apou hei rey reymei tuang party khou kamei chu ri nimei tuang party khou lungcna bam ding e, mi apou hei gay hei pou ding e twmei kumna apou ta daina thungc kulou nimei tuang the mi hei. Akai lu ramh thay makmei lu ta, suanmei lu ta kawlouna kamei na kasi chuilou lana, lung bammei taw nganv hei, tikum ding takmei nganvna, taw nganvna kumna gay bam ding e twmei kumna thungc kulou nimei tuang the. Mi kumna ala, kamei hei sa tat sa tau khat tuang the. Sa reymei nunc ta rui apou hei MDC tuang ding chak the. Kummei lung khou tei ni kumna kakhunmei tabui tabui bam sini, theipu ringpu, apou khang tima kumna khuk lang de twna mi ganv tei kumna takei kan the tuang the. Kumna apou hei katuang panty khou, aniu tu thay thay tat mak khe, kamei lung guangmei tuang ruan tu thay tat mak khe ke, aniu thayloumei lung khou thu, kamei hei gay hakmei pu e, kamei gay hakmei pu e twmei thu kamei hei, latsa latdetmei khou ni the, kaniam nai lana bammei pu ding e twmei kumna mei pou the kumna, thungc ku e, thungc ku, thungc ku katinna aniu bam khou nai ding e twmei the. Kaniw tuang meeting la lana aniu ni kumna lung bammei tuang the twmei tuang e. Apou tuang meeting la lana lung bammei tuang e. Apou tuang hiuna twna aniu ni kataw aniu sw bammei ni, apou tuang hiuna twna aniu tatna ruina bammei tuang the twmei kumna salou nimei tuang the. Mi kumna anei kanei apou hei lung guangmei ganv khou kanei hei ala asa kan the. Gaymei rana lung ku the, Ravguangc tuang suaihiam, Ravguangc tuang now suan suan dip zaeng khou ruina mi kum guang tuang the twmei taw makumh makmei tuang the. Aniu alau ganv khou 75 khou aniu picnic tana bam tuang the. Mi hei picnic ta bam tuang the. Ihu khou tei 74, 74 khou tei ti swlou the. Aniu ni thay the. Suan bammei ta thay thena, aniu kana ni nai now sw ne twna kumna aniu ta kaw peyna aniu ni kumna kazaeng khou na tuna bam ta aniu thay kan the ni the. Kumna nai hei Ravguangc rui nzianlou pui pang khou na, kamei hei kara karik ni sina twmei na mi ni khwan ni sw mak ding e. Apou kanei hei ravchap ta tei pui zaeng khou na, Ravguangc na suan suan tei pui zaeng kanei hei kum gay ri gayna bam ding e twna kumna Ravguangc tuang thaymei tuang panty e thu, kachak kapou suan sini kung ding e twmei kumna meic ranv cham bam e twmei tuang the. Kumna, nsei hei apou kanei, anei khou, rap lak kha sina asalou khou mak the. Kalam thu aniu, alau sw kazaeng tina, apu Zianpu, kumna tei, apu Suaipou kaniw rui nu, salou tei thu, gay ran tuang the. Thay di tuang the. Chaki aniu hei, alau tim zaeng na lat ni, kumna, saguang tam mak nai puni the. Kumna, diary khou kum hyla mathang mathang kumna, saguang khou tei kumna, poupui kin ta kumna, tei ta gay tu gay tuang the. Sandak khou kum salou puni the tuang e. Salou ni tuang the. Mi na pou guay si la, ram mi pou the, kumna bam ni, na ka nan rui, tiiloumei the tw lana. Mi lung khou ya sa bung kanei ni nai e, na pou kanei nai the, na ya na pou tu lana, panty lou sing a, lung sa an na, na lung bam tho, na ka nan rui tiiloumei tuang the. Gay the, mi khou rui na kumna sw kani the, kanei khou, kati rari gaymei kumna kani tho twna kani salou tuang the. Kumna nowpei kaikhunc biak thangc rui na ni, kumna sasuina salou kan the, kumna taw hei, katiuloumei latsa twna guangna bam gaymei church tuang leaders nunc, aniu ganv sw ganv thei nunc, Seitaan patna bammei kaikhunc khang, guanglouna bam gaymei khang gay nimei tuang luan khou tei, katiulou khang, salou khang, thiammei daihmei khang, kaganv hei kumna tii patlou pui tuang the, kaganv hei. Kanei ni sa e, kumna kanei khang e, sei Golden Jubilee kummei tuang di the. Mpeyna gay e. Heikumna ai ni, tingkum ring tangmei tuang, mei kumna thu ngai mak e. Kummei ke sa khang, microphone kumna ya ha, akhat liulouna ai tingkum ring tang the, Ravguangc ta thuiku the, kumna akhang prayer time khat swlou o, twna lau thuan, Sunday lau thuan ravkai kummei ganv khou, ai kumna request sw twna akhang kalumlou e. Kalam thu aniu panty hei, radui bungc kummei tuang de, ma nuhmei tuang, sisuai nuhmei tuang bam guayna khou, kumna laaduaklouna, tingkum ring tangmei hei mpeyna thuiku ding e twna ai, mei guay tei thuikumei tuang, mei gaymei tuang, kalumlou o twna kalummei tuang the. Heikumna mei tuang zat hei, meic gaymei sw khang e nai e. Khou e swmna dungc bammei na gay na. Kumna ta kaganv ri mak e, thumna daw ni sw bam de, restaurant tang ni nuh de, restaurant tang ni nuh de. Kalam thu sei apou kai tuang program khou zauc khou ki, sw nimei thou e twna kumna ai lungning hei kumna, mpeyna dingmei tuang nai e, mei sw mak tuang nuh makmei tuang e twmei. Kumna ai tingkum ring tangmei tuang thu neihlana kalumlou kan the, ngai mak sini. Tiki anei lungchamhmei, ai hei, holy marriage thu hamh mak khe, home marriage twmei ya the sw the. Ring tang ta ai sw dat nimei the na, apou tuang kara ai lungning ding ta san the. Kumna mei tei tang khang kalumlou pu o. Ai ni lungning ding na kalum nimei the sei khou rui thau na. Twmei ya kha mei hei gay e twmei ai kumna thuikumei tuang. Kumna apou kai khou thuikumei tuang kumna salou nimei tuang the. Kumna aniu Bible khou kamik tiatmei ganv ruh ta tigaylou the. Thuanc ku the, thank you na guang samei ganv khan na di tu e. Ganv skill ta tabui hang ta kan tha. Tigaylou tiki, thuanc ku the samei ganv khan na tuang. Kum ya khou rui sei hei, aniu khang panty ring tangmei, khatni rik kasa tangmei, heikumhmei gaymei ariu twna thuanc ku the sa ni mak pu dai. Sa khang ri nai e. Ganv ri mak ge sa khou. Tingkum ringu hei aniu khang tingkum mazai, aniu tuang panty mazai khou tuang the. Taimei rui na, guay khou sa de sanzai ni, guay hei, kapanty hei dui the, tangkhay hen the twmei tuang the. Kumna aniu panty hei tingkum ringu tu di thu, mpeyna tangkhay hen aniu tatmei tuang the. Suaimeipu kamei talou kumna phangmei mak e. MLA twmei tu power na hangmei tuang de, MLA twmei ha. Taanv tiilou nunc ram mak sui. Masei zu employee sw khang ai tiilou e, tiilou ngammei pu de. Ti ti mak e. Timei asai tuang period khou, aram khou, service tei ganv kum laatow, laatow pu de. Kamei ADC, MDC success swmei ganv khou, kamei rui aniu ta laalou tuang the. Ganv kum nunc ta, ta ni kazauhna, kumna laalou tuang e. na katuang credit peyna kumna nai bam tuang e nam khang. Mi kumna, aram khou, sangmei daihmei tabui tabui baih baihmei officer ni nai bammei, kaniw kummei tuang khat si kamei ta, kaniw talou mak ge. Mi katuang hei taloumei taw nganvna, nammei khang swlou. Aniu kapou kumna aniu lungc bam tuang e, kaniw paan aniu lungc bam tuang de twmei sa e. Kamei swlou bammei kahu tei chana, sa tawlou ni e twna ai thau dingmei tuang e, kumna. Kamei hei, aniu khang gayliangmeipu, nam ta zianmeipu, aniu tuang general meeting guang puni, tabui swpui guang puni, kamei hei, nam tuang course rana kamei salou e, katuang private kamei sa mak ge, katuang welfare na kamei sa makmeipu de, aniu thay e, kumna kamei hei, nam tuang khang, kandih khang twna sameipu e twmei sa e, kata tei ni kumna sa tow nimei tuang e, mi lungc khou, kumna sa e aniu, kamei rui talou kamei, kamei swlou kamei, katuang thu ram guayna katuang life khou success na kamei guangmei pu e twna, sabi rap rammei khang tu, suimeipu khang e twna ai sa pat e, Pelung pou khang e twna ai sa pat e tw tuang e. Na kamei hei aniu khang gayliangmei pou, gayliangmeipu, swnam ta ziandiakmeipu kamei e, twmei sa twna lat lak khe. Officer baih baihmei sw bam sini, MLA baih baihmei kuna bam sini, kakumna swnammei khang tiilou mak e. MLA rui na kakhat kumna tiilou nuh e, tai twna, kanei kumna tiilou bam nuh e. Ki MLA pu tw rui na swnammei khang, gay pung tikat the ta twna tuang sei tu phang mak ge, mei tuang record khou. Mei kia suimeipu kamei rui kumna talou e twmei tei meic guayna khou ni ai sa towlou nina ta, mi tuang lat bam ni. Ala tei sa tow kan the, kimi hei repeat swna sa dat tuang e. Mi kumna rui na, mi rui na ai sa kan sw kan the, kumna kaikhunmei khou, sa e, sai kanei, puina khou, Ravguangc tuang suaihiam gayna tiilouna kanei panty singna, kum kai ra di kai, lungc bam kan di tho, twna ka, mi rui sa kan the, ku the. Lam thu, ai ra ni na ning bam guay tei, za pu rui na ban sw ngam ka the. Ai ra da la khe. Kum thena, ai thu didut kha kum ra lou rap tuang the. Pou hei, ni tuang za rui sa kanmei kumna, kagut naimei ra pou e twna kumna salou ni e. Apou ta kuatmei pui hei anei the, apey the twna salou kho. Apu tuang nei thena, kumna, kati hei, apey rui kualoumei pu the. Kumna kamei rui na, taloumei twmei hei, ai ram thay mak sini na, chakmei ganv khou, phwamling khou ni taanv dai, taanv daihmei khou talou e, kala ni sa kan the. Hi e hi twna ai riu da la khe. Kumna lungcloumei pou the. Kan ngamna atuang khan, kage naimei, ram guayna khou, kailuangmei khang tu the, karou chatmei thay mak na taanv ta bammei pu e. Ram khou junior high school twmei hei mak ge. Kum bammei lungc khou, junior high school ni karamna takna taloumei pu e. Sei, si singmei thu mak ge kummei ki, taw hei kazanc khou rui na kumna, junior high school tuang zanc khou rui, school tuang matron sa sa la tu tawna bam e. Mi hei ni ui pung e twmei mei khang lung gaymei the. Kumna kamei rui taloumei tuang taanv e tw la de. Kumna za rui sa tak mak makmei na ai salou tan kan ni the. Kumna church khou ni, khou rui na, clerk swlou the, khou rui na building chairman secretary ni swlou the, khou rui church tuang, clerk ni swlou the, khou rui mathang mathang deacon ni kamei talou tangna, kumna arammei tuang, platinum tuang history kasiamhmei khou tei ni kamei rui kadai swna kasiamhloumei tuang the. Kumna kamei hei taanv gay taanvmei pou e twmei hei, meic guayna muh nuh mak ge twmei hei kumna salou ni e. Kumna Ravguangc rui kakhou ni ningting tiilouna, Ravguangc zauzian paan rui gaymei, khumling khang, kanamna khang twmei thu lung suna, kumna taanv bammei pu e twmei hei kumna Belung pou hei ni, thukna, aniu namna khang, mbuna taloumei pou e twmei hei ni kumna salou ni tuang the. Church khang khou tei kalung sukmei twmei hei mpeyna naina taanv bammei pu the. Nanimei tuang duan guay khou Ravguangc khalou khang, sei na pu swmei hei tingkum ringu tangmei tuang, kasing chanmei tuang, khan kummei tuang taanv taanna bammei khang suang lungc nanimei khou ni rari kai lana, sukmei nuhmei mak nga, tingkum phay phay tei lungc tow na, lungcna bammei kaina pu nei swna bam khou tei kumna kalum chamlou lou khou twmei tuang the. Kalum Meic guayna, apou kanei, nowpei khatni nowpou khang hei nthung kunna taw hei special swna kanei the, huayney khou tei. Meic guayna, mi patna kanei lungc guang dat nimei tuang dut guay khang, kum gaymei, rari gaymei tiilou khang, kanei tuang kikta khou ruina meic sumei chamei lungc patna bam khang, kanei ni Ravguangc ta thuanc kumei kham bu khou lungcna bam khang, kumna ni patna gay nimei kaguay khang ta arui sa tan mak sini. Huayneylou twna gay nimei kaguay tei huayney suina huayney tho, khapmei ravsuai tei thu. Aniu tuang local pastor ruina guang laalou khwan di, taw e kalum khou. Hymdaihmei, kauh lingsing daic lingsingmeipu Poubauhmei Jihova nang ta thuan e. Kazauh thu, aniu pou swmei khatni aniu nai swmei kanei nei hei, kaikhunc tampy nduloumei tuang tingkum ringu hei kanei ta zay guang tanglou lana, nang tuang suaihiam sing ta sak lana, ataw hei nthukmei swna, kanei lungc guang dat nimei tuang duan kaguay khang ni twna, guang bam gaymei, katan ze lungcsimei, meic na hei zu meic na rui suailou kanmei tuang ravsuai tei, nang tuang tingkauh tuang kaikham tei lan patlou lana, sakdi sakba makmei, nkunmei tuang suaihiam tei tiilou pu tho twna, tiilou talou ngammeipu, ngampri rimei Ravguangc, Jisu nang khou suaihiamlouna kalum khou nei tuang e. Amen.